bij de A-categorie tot en met 13 jaar. En zij gaat dansen op een lied van Julio Anzola. En dat liedje heet Baya. Succes! Daylight.